Kua tae atu ngā manuhiri tuatahi ki te pā o Rātana mō ngā kaupapa whakanui i te huritau o Tahu Pōtiki Wiremu Rātana. I waenganui i ngā ope manuhiri tuatahi ko te mātanga ohaoha, tangata whai rawa hoki a Gareth Morgan. Kātahi anō a Morgan ka tuhi pukapuka e pā ana ki te Tiriti o Waitangi. Nō reira, pēhea rā ngā whakaaro ki tana pukapuka? Me whakawhiti atu rā tātou ki Rātana, otirā ki a Irena Smith. Irena. Hei tā Te Haahi Rātana, he marae wātea tēnei ki te tangata ahakoa ko wai ki te whakatakoto kōrero. Ēngari mā te iwi anō e whakatau he aha ō rātou whakaaro. He waewae tapu a Gareth Morgan ki runga i te pā nei o Rātana, engari ko ana kōrero ehara i te tauhou ki te minenga nei. Kua tōia mai ngā waka o te ao ki te pā o Rātana. Ahakoa wai te hāhi, wai te iwi, kei reira katoa ngā waka e whitu, kei reira hoki te waka a Kāpene Kuki. Ana, kua wātea mai te marae ki a rātou e hihi ana ki te haramai, tā mātou mahi, te pōwhiri i a rātou. Kua tuhia e Gareth Morgan te pukapuka mō te Tiriti o Waitangi. I tae mai ia ki te whakatakoto i ana rangahau. But there is an enormous task ahead to convince ordinary non-Maori, or as often referred to in Maori, tauiwi, that the treaty means far more and is an agreement between Maori and subsequent settlers that establishes the manner in which occupation of this land is to be shared. Hei tā Morgan, kei te āwhina ia i tana iwi ki te whai māramatanga mō te iwi Māori. Mā te iwi anō e whakaaro Ngā mea pai, ngā mea kāore pai, kei a rātou ngā āhuatanga e pā ana ki ana kōrero e whakatakoto ana i runga i te marae. Ehara i te kōrero hou ki a Ngāi Māori. Koinei te āwangawanga o tāua mai rānō. Kei te haere tonu ngā pakanga mō ngā whenua, ēnei āhuatanga mō te Tiriti, ēnei mea katoa. I tīmata mai hoki tō mātou Matua i a Tahu Pōtiki Wiremu Rātana. Ehara tēnei i te kaupapa hou, engari tērā pea tēnei te wāhi, tētehi wāhi hei whakatakoto i a rātou whakaaro. Hāunga rā ngā kōrero i runga i te marae, ko te hiahia a te hāhi kia kaua e wareware i te tino kaupapa o tēnei hui. Pēnei te wāhanga mā ngā rangatahi, te hui tahi, te mahi ā rātou mahi, whakataetae, tākaro, Ngā waiata i runga i te ātamira, ēnei mihi, mihi katoa hei whakakoakoa ngā rangatahi. Mā ngā uri hoki a Tahu Pōtiki Wiremu Rātana te tūturutanga o tēnei kaupapa e kawe ki roto i ngā rā kei mua. He rā nui āpōpō, ko te manuhiri tuatahi ko Kingi Tūheitia me te pou o te hāhi Ringatū. Kātahi ka tae mai ko ngā rōpū tōrangapū, tīmata mai i te rōpū Reipa me tā rātou kaiārahi hou a Andrew Little. He kaha te hāhi nei ki te pōti mō Reipa i tērā tau, nā reira kei runga i a ia te mahi nui ki te whakatakoto kaupapa hei whakapakari ake i tērā hononga. Ā, i te ngaronga o te Pirimia a John Key ki tāwāhi, mā Bill English ngā kōrero a te kāwanatanga e, e whakatakoto. Scotty. Tēnā koe Irena, Irena Smith tērā e te iwi i te pā o Rātana.